Sistema Michoacano de Radio y Televisión presenta La danza es su pasión. Así lo descubrió desde niña y así lo defendió en su juventud para poder ingresar a la primera generación de la licenciatura en danza en la entonces escuela, hoy Facultad Popular de Bellas Artes de la Universidad Michoacana de San Nicolás de Hidalgo. Ha pisado incontables escenarios donde su talento ha contribuido a reelaborar el sentido de la danza contemporánea. Ha sorteado el difícil camino de los clichés y de los estereotipos que residen en el circuito dancístico. Desde 1997 forma parte de la Secretaría de Cultura de Michoacán, donde coordina, diseña y opera festivales, muestras de danza y teatro, proyectos de formación y educación artística. Es docente y coreógrafa. Promueve la improvisación como forma para crear. Desarrolla proyectos para generar conciencia en la armonía y convivencia comunitaria a través de las artes, con la finalidad de erradicar la violencia de género y procurar el cuidado del medio ambiente. Ella es Teresa de la Luz Chavira Leal y esta noche conversamos con ella, aquí, en La Fogata. Muy buenas noches. Bienvenido, bienvenida a La Fogata. Quiero comenzar esta noche con una pregunta directa con nuestra invitada, que bueno, usted ya escuchó quién es en la semblanza previa. Teresa Chavira, ¿qué es bailar? Bailar es celebrar la vida. Bailar es hacer poesía, escribir poesía con el movimiento en el espacio. Bailar es estar en contacto contigo mismo, con el universo. Bailar es habitar el lugar en donde vives, en donde estás. Bailar es la vida. Hace un rato estaba yo leyendo, a propósito de esta conversación contigo, una frase que me gustó mucho de Isadora Duncan, que dice: danzar es sentir, sentir es sufrir, sufrir es amar. Usted ama, usted sufre, usted siente, usted danza. ¿Estás de acuerdo con Isadora Duncan o le puedes remendar ahí la página? Bueno, es que Isadora Duncan vivió una época de la bohemia en donde si no sufrías, si no comías, si vivías en la pobreza, era ser artista. Y yo creo que precisamente danzar también es llegar a esa felicidad, a esa alegría de vivir, ¿no? Y claro que llorar también es alegría y también es bailar. Entonces, pues yo nada más le pondría ahí que la danza también es jugar, ¿no? También es meterse en este rollo del azar, de la mímesis, del riesgo, este entusiasmo que es estar entre la vida y la muerte, en ese agón del juego. Eso también es bailar. ¿Para quién se baila? ¿Para quién se baila? Pues para todos y para ti, ¿no? Porque si yo parto de que la danza o bailar es celebrar la vida, pues celebro que estoy con todos, celebro que estoy viva, que estoy plena. ¿Y para qué se baila? ¿Para qué se baila? Fíjate que se tiene como muy una imagen o un concepto de que bailar
pues es moverse bonito, ¿no? Y que para eso se baila, para entretener, para que te vean lo bonito que eres, el cuerpazo que tienes, que puedes tener mucha flexibilidad y mucha elasticidad. Y realmente bailar significa, como ya lo había dicho antes, estar primero en contacto contigo mismo, el saber cómo eres, el saber cómo te mueves, maravillarte de cómo se mueven las personas, de qué es lo que los hace moverse como están ahorita todos, qué es lo que hay adentro de ellos que los hace moverse de esa manera. Y entonces el saber cómo te mueves, el saber quién eres, es lo que hace que puedas en algún momento defender tu soberanía. Hace un momento estaban entrevistando a mi esposo y él decía que, que con la apicultura, que sus trabajos que había hecho con la comunidad era para la soberanía, para construir la soberanía de la familia. La danza construye la soberanía de tu propio ser. Porque si tú no eres, si tú no sabes quién eres, si tú no sabes por qué te mueves, cómo te mueves, quizás sea muy difícil entender o saber que tienes que defender lo que eres, en donde estás, en donde habitas. Esa soberanía es la que debemos aprender a, a construir desde ti. Qué maravilla esta definición, estas palabras. Bailar es adquirir soberanía. Me parece fabuloso. Y esto lo he ido preguntando en esta especie de introducción a esta charla, que sin duda será interesantísima, pues porque no se lo estoy preguntando a algunas de mis compañeras de colegio con quien yo gustosamente aprendí a bailar, porque también me gusta mucho bailar. Y más esta entrevista, tal vez deberíamos hacerla bailando, aunque meteríamos tal vez en un problema la producción, ¿no? Pero te lo estoy preguntando a una bailarina profesional que sé que no solo ejerce el acto de mover el cuerpo en un escenario a propósito de decirse que es bailarina, sino aquí está la muestra de que es toda una construcción personal, filosófica, humana, amorosa, desamorosa tal vez también, ¿no? Quizás en muchos de los sentidos. ¿Cuándo fue que dijiste yo y mi cuerpo, yo y el baile, yo y moverme? Mi madre fue como nuestra primera maestra de educación artística. Y entonces ella nos ponía discos en donde, bueno, cuando se usaban los discos, los LPs, y que nos ponía música folclórica y nos decía, así se baila el jarabe tapatío, así se baila el son de la culebra, así se baila. Y entonces nosotros nos decíamos, órale, qué divertido, y nos poníamos a bailar con ella. Y también había unos discos de mi papá, de Sarita Montiel, y que hablaba, se llamaba El Último Cupé. Ajá. Y entonces estaba, pues eran una serie de canciones que con mis hermanos elegíamos y decíamos, yo quiero bailar y quiero, esta la del torero, ¿no? Pero nosotros decíamos bailar, no decíamos actuar. Era bailar, así, ¿no? No sabíamos ni qué, pero nos divertíamos tanto, muchísimo nos divertíamos. Y allí surgió de que mi madre nos tenía en todos lados, ¿no? Yo estaba en gimnasia, había sido natación y luego pues me metieron a competir en la gimnasia rítmica. La gimnasia rítmica, es esta que hacemos con pelota, el listón, ¿no? Y yo había ganado un estatal y me mandaron a una competencia nacional y la maestra dijo, pues tú haces folclor. Yo estaba en el ballet, yo estaba en el ballet de folclórico del DIF con el maestro Raúl Aldape desde muy pequeña, desde los 8 años, y yo bailaba pues folclor. Y entonces a mí eso pues era como un juego, era muy divertido, pero cuando la maestra dijo, pues tú sabes bailar, haz tu coreografía.
Y yo, ok. Y pues sí, me llevaron al Nacional, creo que quedé en 6º lugar, algo así, o sea, no me dieron una medalla, pero la maestra le dijo a mi otra maestra, llévala a la Casa de la Cultura porque esta niña es bailarina. Y entonces me llevaron a la Casa de la Cultura con la maestra María Tonanzi y ella dijo, pues, no, está muy chiquita, tenía 13 años, está muy chiquita, dile, tráiganla en el verano, van a venir maestros de San Luis Potosí, del festival. Y ahí pues sí fui a ese verano, conocí a muchos maestros, muchas figuras que pues están en los libros, así decía yo, ay, eso está en el libro. Ah, sí. Y entonces allí fue donde yo descubrí que había otra manera de moverse, que no nada más era el folclore, que no nada más era zapateado o que no nada más era la acrobacia, sino que tú podías, como cuando yo jugaba, cantar o decir con el cuerpo. Era algo así, era una maravilla para mí el descubrir eso. Y yo pensé, pero pues, ¿por dónde me voy? O sea, ¿qué camino tengo que seguir? Y pues ese camino lo descubrí hasta los 16 años, que conocí a la maestra Dalia Próspero. La maestra Rocío Próspero había sido mi maestra, pero de folclore en Bellas Artes, donde yo estudié la carrera. Dejemos ahí la charla porque tenemos que hacer una pausa en este amoroso descubrimiento, ¿no? Y retomamos después de la pausa. Regresamos a la fogata, estamos conversando con Tere Chavira. Nos quedamos en este proceso de descubrimiento, cuando qué importante se vuelve, ¿no? A veces los maestros, las maestras, cuando dicen, usted hace, yo, pero pues si yo no lo tenía como casi como previsto, ¿no? Se acerca a ti y te dicen, pues tú bailas, ¿no? En ese momento empiezas no sé si a reconsiderar, más bien a considerar por primera vez lo que esto significaba. Y, y cómo se fue dando este encuentro personal, más allá de las personas que te rodeaban o a dónde te llevaron. ¿Cómo fue en tu niñez este ir descubriéndote bailarina? Me recuerdo que en la secundaria, bueno, la primera vez que me pusieron a declamar, cuando me tocó decir la niña de Guatemala, así ante Yo de todo amor. el colegio, me quedé así en pausa dramática, como dicen los de teatro, no me acordaba de nada y fue un fiasco. Tenía 7 años y bueno, entonces pues me quedé con esa de que pues yo me muevo, yo bailo, ¿no? Así, pero no voy a hablar. En la secundaria, una de las monjas, yo estuve en un colegio de salesiano, la maestra Lazor de español nos dijo, copien un poema, total, que allí descubrí que yo podía declamar, me eligieron para concursar, eh, sí, fuimos a concursar, gané, no sé qué, y cuando yo declamaba, no era la clásica de que nomás movía la manita y así, ¿no? Sino Órale. que yo me movía toda, me acuerdo, y me encantaba esa sensación de declamar y mirar a los ojos a la persona. Y cuando yo veía que las señoras, que las personas lloraban y se emocionaban de lo que yo estaba diciendo en la declamación, para mí era muy fuerte, era una belleza sentir que yo me podía conectar con las personas. Y allí creo que yo fui construyendo ese deseo, ese querer estar en un escenario para conectarme con la gente.
y que la gente se cimbrara, así como yo veía que lloraba porque yo estaba declamando y que me movía. Es que tus brazos, ¿por qué los mueves así? Ay, entonces, y, y me acuerdo que me acompañaban mis padrinos de música, que en ese tiempo constituían este grupo que se llamaba Tierra Mestiza. Roberto Ramos, Gildardo Mejía, Gerardo Sixtos, eran mis padrinos y a ellos les gustaba acompañar lo que yo declamaba. Y eso se volvió también una, una forma de querer habitar el escenario. Cuando ya descubro que lo podía hacer con la danza contemporánea y que eso era padrísimo porque pues te podías mover en todo el escenario y no nada más estabas en un lugar, ¿no? Eso para mí se volvió un sueño. De tal manera que cuando llegó la hora de decidir qué voy a estudiar, pues yo me inscribí y me planearon que yo tenía que estudiar medicina, que tenía que estudiar biología, sí, entré a hacer el propedéutico de biología porque dije, este me va a dejar bailar. Pero cuando estaba ahí en el propedéutico, no me sentí parte de pues de esa gente. Yo sentía que tenía que estar en otro lado y le corrí a la entrada de CEU. Le corrí y me fui a mi casa, me fui en una combi, llegué a la casa y le dije a mi papá, no quiero estudiar biología. Entonces, ¿qué quieres estudiar? Yo quiero ser bailarina. Eso no es una profesión, eso es un hobby. Yo no es una profesión, papá. Vete a tu cuarto. Y me subí, lloré y lloré toda la noche y en la mañana me levanté, me desperté muy temprano y dije, les voy a hacer una carta. Y les escribí una carta y les dije por qué quería ser bailarina. Se las llevé, la leyeron, me llamaron y me dijeron, está bien, o sea, esto que dices nos convence y no queremos que tú digas después que no te apoyamos. Entonces, en este tiempo ya estaba Dalia Próspero de regreso aquí a Morelia y estaba fundando, ya tenía 2 años con el grupo Chiwin, que es Remolino en Purépecha, y ella planteaba hacer un taller en donde se formara a los bailarines, a los futuros bailarines durante 4 años y después de eso pasar pues a bailar, a hacerlo profesionalmente. Eso era como un tiempo de formación en el que también estábamos bailando al mismo tiempo. Entonces yo entré con Dalia y les dije a mis padres que ese era mi plan, ¿no? 4 años con ella, Chiwin, nos daban una beca, mi hermana así como de, ay, a ti sí te pagan por hacer lo que te gusta. Y así comenzó mi carrera en la danza contemporánea. Ahí hace rato utilizaste la palabra habitar. Eso te quería preguntar precisamente. ¿La danza te habita a ti o tú habitas el territorio de la danza? ¿Cómo es esta relación, la danza contigo? ¿Quién habita a quién? Habito mi territorio con la danza. La danza es una forma de habitar. Em, Esto surge de conocimos a un doctor en la historia del arte, se llama Pedro Celedón, y él nos hablaba en su taller de intervención de las artes en espacios públicos, nos hablaba de Heidegger, su filosofía que decía, el habitante se llama Heidegger, lo buscan ahí en el YouTube, está muy padre. Y dice que nosotros somos los intermediarios de entre la tierra y el cielo, que nosotros construimos y habitamos el lugar en donde vivimos. Y entonces, bueno, esta idea nos llevaba a este maestro a que el arte era una forma de habitar un espacio público o simplemente tu casa, ¿no? Con esta idea también de salir de la convención del teatro, que eso también yo lo fui construyendo o lo fui construyendo en mi forma pues de bailar, ¿no? Entonces, de tal manera
que yo hace muchos años que no estoy en un teatro. Creo que desde el 2010 o 11, ajá, que no estoy así bailando en un teatro, sino que yo bailo en la calle, en, en una sala, aquí, Aquí, ahora. aquí. Pero con esa idea de que con la danza yo puedo habitar un espacio. De por sí ya moverse es estar es moverse, es estar en relación con el espacio y con el tiempo. ¿Cómo se va dando la relación entre uno, en este caso tú, y el cuerpo? Digo, más allá de decir, bueno, la naturaleza nos otorga un cuerpo, cualquiera que este sea, alto, bajito, flaco, gordo, con todas las circunstancias que hoy, las atenuantes de la corrección política hoy, ¿no? De cómo nos tenemos y nos podemos llamar a nosotros mismos y a los demás. Pero, ¿cómo se va dando la relación con el cuerpo de manera profesional? Es, lo relaciono como mi pelea eterna. Soy un músico frustrado, ¿no? Cuando de pronto, al querer tocar la guitarra, mis dedos no funcionaban y les pegaba, o aventaba la guitarra y iba y otra vez. Y bueno, puedo amenazar una fiesta, pero en lugar de amenizarla. Pero en este caso, ¿cómo se da esta relación entre tú y el cuerpo? ¿Cómo vas diciendo, esto es lo que tengo y con esto es lo que hay prácticamente? Ah, tocas un tema muy controversial. Es un debate, de hecho, en la formación de bailarines. Mm, yo considero que soy un cuerpo. Yo soy Teresa. Este cuerpo soy yo. Y ha sido, para decir esto, he pasado por muchas cosas. Al principio, pues estaban los modelitos que te imponían o que imponía la hegemonía, la política, la cultura, impone siempre que una bailarina pues está en este marco de la infantilización de los cuerpos. O sea, una bailarina de ballet pues debe de ser un cuerpo de adolescente, ¿cierto? Sí. No desarrollas gusto, no las caderas, debes pesar 10 kilos menos de tu peso normal en el ballet. Y en el contemporáneo se supone que era más libre, pero sí había un modelo a seguir. No, pues debes de ser muy flaca, ¿no? No caderona, no nalgona, no con mucho gusto y siempre joven, ¿no? O sea, a los 30 años ya no eres bailarín, ya eres maestro, coreógrafo, director, pero bailar, no, ¿qué te pasa? No, ya no tienes el cuerpo. Entonces, la estatura, para mí la estatura siempre fue, me lo criticaban, ¿no? Es que estás muy alta, es que o sea, rompes la estética de la coreografía porque estás muy alta. Y yo me quedaba, "Eh, estás muy gorda". ¿Cómo que estoy gorda? Y veo las fotos de esa época y digo, no, estaba súper flaquilla, ¿no? Y siempre ha sido un tema Ujú. esta relación del cuerpo, porque cuando tú eres bailarín, pues tú tienes que saber habilitar tu cuerpo, decir, bueno, este soy yo y el día de hoy puedo hacer esto. Mañana, digo, mañana Sale. quién sabe, pero voy a tener que hacer este tipo de rutinas o esta tal técnica porque esta es la que me ayuda a que mi cuerpo sea más flexible, a que mi cuerpo se desempeñe con más libertad en el escenario. Tengo que educar mi oído, tengo que educar mi tacto, mi sensación, ¿no? Y entonces se convierte en una polémica interna porque dices, tengo que ser como ellos me están diciendo o, o tengo que ser como pues yo quiero ser Claro. o con esto que yo tengo, ¿no? Y ya ha sido
digamos que por diferentes etapas de mi vida, y creo que así también los chicos de ahora se van enfrentando con esas cosas. Yo tuve una alumna que no tenía para nada la estructura ideal de una bailarina y me dice, Tere, quiero ser bailarina, voy a entrar a la licenciatura, porque pues bueno, yo le estaba dando clases en aquella época, yo me quedé así, pues a mí me encanta cómo bailas, le dije, me fascina cómo bailas, tú no te mueves nada más, pero te tengo que advertir que en la academia de la escuela, pues tu cuerpo no es el ideal y y te van a estar criticando y te van a estar juzgando y te van a estar presionando para que tú te pongas a dieta, te van a presionar para que cambies tu cuerpo, ¿no? Y, y ella me dice, no, pues yo quiero ser bailarina, yo quiero estar allí, pues adelante, yo no, ¿eh? ¿No? Los significados de la pasión, la necedad, la disciplina, pues ir contra, a veces incluso contra el mundo. Hacemos una pausa en esta conversación con Tere Chavira y regresamos aquí a La Fogata. Continuamos la conversación con Tere Chavira aquí en La Fogata. Hace poco, a propósito de lo que platicamos en el bloque anterior, pues una gimnasta, ¿no? Pasó por una serie de circunstancias que no solo es hablando del cuerpo, ¿no? Que no solo era una situación dentro de la política y de las normas y de lo que una gimnasta supuestamente tiene que tener como forma física, ¿no? Sino también de la sociedad. La sociedad ahí la bombardeó de una manera terrible, ¿no? Y ella, bueno, pues demostró que más allá de su forma y del cuerpo que habita, ¿no? Tenía todas las posibilidades de ser campeona del mundo. Y pasa algo similar también con la danza, me imagino. No solo las cuestiones que tienen que ver con las puestas en escena, los profesores, las dinámicas, sino también a veces la propia sociedad también alimenta estas circunstancias, ¿no? Sí. Te ha Sí, tocado sí, o sea, todo el tiempo ya te decía que porque estaba alta, ¿no? Una vez, bueno, yo hice mi carrera, soy de la primera generación de Bellas Artes, y en el último año llegó Rocío Luna, Urdaibai, que llegaba con mucho ímpetu, vamos a hacer un grupo, y le dieron una beca, y entonces nos reunió a mí, a mi hermano, a otros 2, 3 compañeros y nos dijo, voy a montar Cuna de Hombres, se llamaba la coreografía. La coreografía era hermosa, el escenario eran 50 bultos de tierra de maceta en un toldo de 10 por 10 que poníamos así en el piso y ahí, órale, la tierra tenía un esparsor en el que se colgaba pues arriba y al final, en la escena final, simulaba una lluvia. Claro. Bueno, ha sido de las obras más padres que me ha tocado bailar. Éramos nada más, éramos 3 mujeres. Yo era la más alta, mis compañeras, una me llegaba como aquí, la otra más acá. Y un día, pues yo no lo había notado, ¿no? Hasta que alguien me dijo, oye, ¿por qué te invitó a bailar Rocío? ¿No? Si tú estás muy alta a las demás. Y le pregunté, oye, Rocío, por qué soy tu bailarina? Y me dice, pues, porque a mí me encanta, o sea, yo hago las coreografías y yo me imagino, te imagino a ti allí, o sea, tú allí, ella allí. ¿Por qué me preguntas?
porque además hago clic contigo. ¿Por qué me preguntas eso? Le dije, bueno, pues porque siempre me dicen que yo estoy muy alta, como que rompo con eso. Eso es absurdo, me dijo. Eso es absurdo porque a mí lo que me interesa es lo que yo veo en ti cuando te mueves, ¿no? Cuando bailas. Y eso es lo que a mí me interesa. Entonces, desde ese momento yo me sacudí de ese prejuicio y me daba cuenta de que en las escuelas a nivel nacional hay problemas de anorexia, de bulimia, ajá. Entonces, de hecho, entre nosotros bromeamos, ¿no? Que dicen, mira, la anorexia y la depresión le va muy bien a los bailarines. Te ves súper flaca y te ves muy bonita. El peso del estereotipo. Sí, o sea, es que sí, o sea, nosotros bromeábamos, pero es muy triste eso. Por supuesto, por supuesto. Cuando yo llegué a la mediana edad, o sea, a los 40, pues las hormonas hicieron su travesura y yo me puse muy, ¿no? Y, y tuve muchos eventos así de, qué gorda estás, ¿no? Y yo me escondí, ya no quería ni bailar, o sea, no quería ni nada, o sea, porque pues según yo, pues, me decían que estaba gorda. Y entonces, pues empecé como a trabajar esa onda, me metí a yoga. Eso te iba a preguntar, ¿cómo se sale de allí? O sea, porque debe de haber personas que muy jóvenes o a cierta edad adulta renuncian por completo, dicen, me voy y a ver qué negocio pongo, ¿no? Ándale. Pero tú has logrado salirte de ahí, ¿cómo lo has resuelto? ¿No? Con yoga y... El yoga me ayudó a conectarme conmigo misma, aceptar que esta soy yo, este cuerpo soy yo y que la belleza de mi movimiento pues es en correspondencia a este cuerpo que soy yo y que si yo lo conozco, lo acepto, pues sé cómo va a decir poesía ese cuerpo, ese movimiento. Y así yo continúo, ya tengo 51 años, ay, sí, 50, sí, ya me cuenta. Y esa es la manera en que yo me he aceptado. Pero sí ha sido muy fuerte y ha sido muy duro también porque leía que unos bailarines de Pina Bausch, que es así como mi ídola, mi ídola, mi ídola, unos bailarines, bueno, ella ya no está, pues ella murió en el 2019. Los bailarines, una de sus bailarinas hizo un escrito, un manifiesto que decía el buen envejecer en la danza. Y decía, es que la gente, la sociedad está acostumbrada, la acostumbramos a ver cuerpos hermosos, jóvenes, con muchas vertiginosos y con acrobacias y si les presentamos un cuerpo adulto, un cuerpo que ya es pesado, un cuerpo que ya no hace acrobacias, pues la gente lo rechaza. Pero dice ella, pero es porque no los hemos acostumbrado a mirar la belleza de un cuerpo adulto, que realmente es bello. Claro, por supuesto, ¿no? Y yo tuve la experiencia de trabajar con la maestra Ana González, que era una maestra que cuando yo tenía 30 y tantos, ella tenía 50 y tantos, y yo la veía en escena y me tocaba bailar con ella y era impresionante, era poderosa su fuerza en escena. Interesante. A veces se piensa que el conflicto del artista es frente a lo que hace, ¿no? El escritor frente a la página en blanco, el pintor frente al lienzo, el bailarino o la bailarina en el escenario con su cuerpo frente al paso, la coreografía. Y hay un contexto que no se mira ni en las películas, ¿no? Ni en el cine. Creo que a veces se trata todo esto que nos has estado relatando, ¿no? de, de- de que no es el artista frente a eso, ¿no? Es frente a la sociedad, frente a la familia, acabo de leer un texto de una escritora que dice, escribir es arrancarle el tiempo a la vida para poder llegar a la máquina de escribir o a la computadora, ¿no? Claro, por ejemplo, Pina Bausch
sus bailarines eran de 30 años en adelante. Entonces era así como, ¿pero por qué? O sea, en las otras compañías son bailarines así de 18 a los 20 y tantos y ya a los 30 ya estás viejo, ya no bailas, sino el de ella elegía bailarines de 30 años en adelante porque ella decía que la vida, la experiencia de la vida se veía en el cuerpo y que eso era lo que lo hacía bello, esa experiencia. Entonces yo siempre soñé con estar con Pina Bausch, ya no se me hizo. Pero si tú miras la compañía de Pina en este documental que le hicieron, ajá, tú vas a ver que no son de 20 años, ni de 30 años, son un poquito más grandes de 30 años, ¿cierto? Y sí, o sea, eso de la edad en el arte es algo muy duro de enfrentar con uno mismo y con los demás. Pero cada vez nos damos cuenta de que esa experiencia de vida hace cuerpos más poderosos en escena. Y ya es muy, pues no normal, pero sí más frecuente ver bailarines mayores en escena. ¿Cómo fue que elegiste o la vida te fue llevando hacia el territorio de la danza contemporánea? Yo no sé si hoy no hemos encontrado todavía un término que pueda decirse más allá de lo contemporáneo. Hoy todo le seguimos llamando contemporáneo en la evolución normal de la danza, ¿no? Y el paso de lo clásico a lo contemporáneo. ¿Qué sería cómo podríamos entender la danza contemporánea y cómo fue que ahí fuiste hallando tu camino, tu ruta? Bueno, la danza contemporánea es una de las danzas escénicas. Ujú. Surge para verse en escena. Y entonces, em, digamos que la danza contemporánea es la poesía del movimiento. Tú escribes con palabras y haces un poema, tus narrativas. También en la danza se hacen narrativas, se hacen poesías con el movimiento, con imágenes. De hecho, la danza contemporánea es considerada un arte visual porque, porque va mostrando imágenes, imágenes en escena, con luz, con, col- con formas, ajá, con ritmo, como en las pinturas, ¿no? Como en los dibujos. Y eso es la danza contemporánea. La danza contemporánea surge de un movimiento que es la danza moderna, le decían. Y ya están, no es que surja como la rebeldía del ballet, simplemente surge como una forma más cotidiana y más creativa, más poética de la realidad. Surge la danza ecléctica, que en el principio se llamaba así, porque el ballet pues fue una códigos de pasitos, ¿no? Que se hacían en código y que para todo amar, pues era amar, vete, así, ¿no? Vamos a bailar todos. O sea, hay códigos ya establecidos. Y que todas las historias y los cuentos que te van a decir ahí, siempre es el mismo pasito, por decir así, ¿no? Y la danza moderna surge como una forma de decir, no, es que los seres humanos no somos de puntitas, ¿no? No podemos, no somos el castillo nada más o los del pueblo, sino que somos personas comunes, somos personas que nos movemos de otra manera y empezaron a estudiar como el movimiento del ser humano. Eso fue a principios del siglo XX, ¿no? Y luego ya se le dijo moderna y luego ya se le dijo contemporánea, porque en la moderna todavía sus técnicas para habilitar el cuerpo, pues tenían que ver todavía con la estructura de la danza clásica, de las 5 posiciones,
la manera en que se estructuraba una clase. Y en cambio, en la contemporánea, dijeron, ya basta de eso, vamos a empezar a estudiar cómo es el movimiento, cómo surge el movimiento. Y se le llaman técnicas somáticas y la conciencia del cuerpo. Y a partir de ahí, de la improvisación también, vamos a hacer otra danza, la danza nueva, la danza contemporánea, la danza posmoderna. Y eso es pues lo que ha ido evolucionando a la danza escénica. Hacemos una nueva pausa porque es necesario que nos echemos un mezcal o un café en su caso. Y usted también, sírvaselo en casa y regresamos aquí en La Fogata. Salud. Regresamos a esta fabulosa conversación que quisiéramos que fuera eterna, pero nos queda solo el último bloque. Tere, ¿es importante la técnica? ¿Hasta qué punto? Y hasta dónde es más importante quizás lo que se siente y la manera en que el cuerpo se manifiesta. Precisamente las técnicas posmodernas lo que promueven es primero la concienciación, decimos nosotros, corporal, concienciación porque es la conciencia en el movimiento, ¿no? Y que esta conciencia te permite el autoconocimiento, la conexión contigo misma y que misme, que, y que puedes decir, ah, este es mi movimiento, esta es mi forma de bailar, esta es mi forma de moverme. Y entonces, esto te lleva a desarrollar la creatividad porque estas técnicas posmodernas promueven la improvisación en la danza, ¿no? Entonces, ya el hecho de bailar y tener técnica, digamos que es como al mismo tiempo, ¿no? Porque es importante saber cómo mover tu cuerpo de manera efectiva y eficiente para que puedas tener ese contacto con el espacio y con el tiempo de manera eficiente, no solamente eficaz. Entonces es como todo al mismo tiempo. La técnica es importante en tanto que te habilita, te permite conocerte, permite y te da la oportunidad de decir, yo me puedo mover así, yo puedo bailar así. A mí me gusta esta música, no me gusta esta música, ¿no? Y te permite desarrollarte de manera integral. Tu oído, tu percepción, tu inteligencia. Ajá. Dicen que nosotros los bailarines pensamos con los pies. Y sí, pero a ver, piensa tú con los pies. ¿Sí? Y eso es importante. Digamos que es un proceso, pero no no te tienes que enajenar en ese proceso de la técnica, porque muchos se quedan ahí atorados. Y entonces nosotros decimos, mira, está bailando técnica, no está bailando la secuencia de la técnica tal. Ay, sí es cierto, no está bailando. Claro, claro. Ujú. Es como la palabra coreografía también, ¿no? Creo que lleva también un poco ese peso de decir coreografiado, ¿no? Y no. Sí, la coreografía es una parte de la danza que es la que la lleva al escenario, ¿no? Es la coreografía, es crear estas trayectorias en el espacio, es crear estas imágenes, esa luz, ese color que quieres que se vea en el escenario en donde tú quieres que se vea,
¿no? Esa es la coreografía. La coreografía nace de la palabra, el concepto nace de los coros de la tragedia griega, mm, el coré, los coros que acompañaban al personaje trágico. Claro. Hay una palabra que yo quiero introducir a la charla antes de que finalice, que es la palabra seducción, porque hablamos del cuerpo y el cuerpo a lo largo del tiempo y de las épocas ha sido también satanizado y ha sido satanizado por cómo lo hemos o cómo lo han movido algunas y algunos. Y en ese sentido, la danza es seducción en en el concepto erótico, ¿no? Ahí hablándolo desde la corporeidad que uno asume también desde el cuerpo. Ay, ¡ah! Sí, pero creo que también es un convencionalismo de hablar de seducción, que danza igual a seducción. Pues sí, es una seducción porque quien baila se mueve distinto a lo cotidiano, se mueve elegante, se mueve bonito y eso es lo que seduce. O se Ajá. permite movimientos que no Y son correctos en la vida cotidiana, por decirlo de alguna. pues sí, o sea, por ejemplo, subir los brazos no es cotidiano. Y la gente tiene la convención de que si yo subo los brazos, ¿eso qué? ¿No? Ah, Eso es distinto y ¿qué me quiere decir, eh? ¿Por qué está subiendo así el brazo? ¿O por qué mueve la cadera así? Pero yo como bailarina, yo no lo pongo como una seducción, ¿sí? ¿Sí? Es como es algo, una convención, digamos. ya. Pero que no raya en el cliché tampoco, o sí. O sí, puedes rayar en el cliché. Puedes rayar en el cliché, en este que te digo de, ay, baila muy bonito, porque alguien me dijo una vez, ay, es que no me gustó porque, pues no bailan sensual, o sea, no enseñan la pierna, ¿no? Como dijo un señor, le dijo a un manager del Ballet Nacional, ay, oiga, a ver cuándo trae a estas personas porque abren muy bonito las piernas, ¿no? Eso es a lo que yo digo. Claro, sí, por supuesto. Todo eso que también sería otro programa al que Otro. tendríamos que abordar también todas estas circunstancias que sin duda se dan en todas las áreas del arte. Para la gente que nos mira, para todos aquellos que nos ven en esta noche en la fogata, todos bailamos, todos podemos bailar. Claro. Todos bailamos, todos nos movemos y todos podemos celebrar la vida. Nada más es que en nuestra educación artística y en nuestra educación física esté esta, esta manera de formar con estas técnicas pues, de reconocimiento, de autoconocimiento. Cuando tú te conoces, cuando sabes cómo te mueves, para qué te mueves así, es el momento en que eres libre, es el momento en que tú puedes ser soberano, Como iniciamos la charla. como iniciamos la charla. Y y eso todo mundo, todos somos seres humanos, cuerpos que tenemos lo mismo, todos tenemos 2 brazos, 2 piernas. ¿Tenemos un minuto o nos mirarán feo todo el staff de producción? A quien agradezco y reconozco su trabajo. Gracias a ellos estamos al aire platicando tú y yo. En un minuto, ¿qué es lo más significativo que te ha dado la danza? Eh, Conocer muchas personas me ha dado pues que yo también soy empleada de la Secretaría de Cultura. En la Secretaría de Cultura yo he aprendido lo social o para qué bailo. He aprendido por qué la danza. Y a mí me ha tocado conocer personas, personajes
que no se me van a olvidar y que me han construido como lo que yo soy ahora. La danza, yo bailo porque tengo una hija, porque tengo un nieto que, que me ha permitido ser mejor esposa, ser mejor Teresa, ser mejor hija. Eso es lo que me ha dado la danza. Muchas gracias por esta conversación, Tere. Gracias por estar aquí en La Fogata. Gracias, gracias, muchas gracias. Quiero cerrar con una frase de Federico Nietzsche que decía: consideremos los días perdidos aquellos en los que no hemos bailado. Mi nombre, Antonio Montero. Muchas gracias. Buenas noches.